Вот парковка для инвалидов. Вот цхьа чӀогӀа низам бу, цхьа проблема хӀума ду, хӀунда аьлча и парковкашна вай хьалха нохчий долуш тӀом дӀабаьлча а яцара, тхо тӀаьхьадовла дукха а лелла со и парковкашна дуй. Хьо любой метте дӀавахча, хӀинца со тахана коляски тӀехь ву, суна тахана больнице ваха везаш дукха хьалне со тахана банке ваха везаш хуьлура, кхин хуьлура, Делаш, махкой. Цхьа чӀогӀа дехар а дара сан шу бакъала, хуьлу и парковка для инвалидов, и меттиг яц дӀа ца лацар. Тахана хийла оцу метте вахча и машена дӀахӀотто йиш йоцуш дуй, цхьа гена машена гӀотто, или цхьана Ӏамми чу а гӀуттий, юха хьаван везаш нисло. И меттиг оцу хӀора больница хуьлура, банк хуьлура, учрежденеш хьала цхьаъ-шиъ бай дӀатухуш яц, меттигаш заниматься бара цхьа чӀогӀа дехар а дара.